Kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agur-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman anak kabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman anak kabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutang ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas nga agpaay kadagiti saan analinteg apanggap. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsak. Gapo iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas kasta unay tirurod ni Margarita gaputasan nga inalaw ni Francis iti ilalagtuna iti kadalman apaset ti karayan. Kabayatan na kayat niligaya nga agawid dan ije balayda ket saanen a makikalay sa ni Francis. Nakunamot ni Nana Pipay ken ni Francis anasken a maawatan dati sa saaden ni ligaya. Anaarsagid ken nalaka amasair gapu takapaspas ngay nalaeng. Itagagayem denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Kasta talaga dagiti daduma akaan anak Francis Baro. At daday tay rikna da aga po iti panagpas ngay da ket lima addan. At daday tay rikna da anak kaarar sagid. Basit laan na sa ket tagid aksendan. Wen Nana Pipay. Maawatak. Isu nga ipakitam lat ati anos kan panagayat mo kan kuana, Barok. Ipariknam anapudno ka kan kuana. Talaga kasta taramidak, Nana. Tadumteng tutika nito nga agkalay sa kayo lang. Nakasagana ka kanayon iti dayta abanag, Nana Pipay. Nasaya at no kasta, Barok. Anusam no anya ti makitkitam nga ugali ita niligaya. Wen, Nana. Maawatak. Ne, apay, among. Anya tar arami dum iti ruwar ti happy house. Tangtang adamat di langit. Awan bibiyang mo. Anya nga men ti pampanunot tamaya, among. Awan nga rod bibiyang mo. Sige man langan. Diatoy, agmerienda ka kung ni Nana Agno. Naimas datoy nga kamuti ang kahoy. Sige. Idisum lang di talamisan. Diatoy. Nagadumot tenday ta. Ibusam data amin, among. Sige. Pumanaw kan. Awanan ti bagam. Awanan. Pumanawak nga rodan. Nita. Surusurunan na kaditagimay. Saan mat ha? Sige, mapanak nga rodan.
Awan ti ibagamon. Ay, di Among. naman pagluksawan, taamangan lumakabil ka. Ay, sige nga ron, among. Inakon. Ay, nariga. Na kami. Wisit adagimay ang tasimruman ng tikinadagulit na. Awanan nyaman na. Ngamin, pakairan nudak to ni Dagimay. Iswadyak kayat ang papanawan. Yan nagagat ngagtrabaho. Kasta ti kayat ko akatulong. Sige ang kuwan. Agkape ka. Intimplaan kay ti kapim. Buena. Ang kuwan. Payaya. Kwa. Kwa ang kuwan. Anyam. Anya ti bagam. Ije, kwa ngamin. Ide nga nagapo kayo ije purpuri kat saan kamat nga ima ito kay Chin? Imbaga kang kay di nga no agapo ka ije kat umay ka itoy. Kasano? Ket imbaon nagmatadagos ni amo. Agsibugak kano iti kwarta. No apay ngamin, asan niyag tudo. Tapno masibugan dagiti mula kwarta. Ay, agsibog iti kwarta. Mula nga kwarta ko nam. Wen? Apay, agtubo ayamat ti kwarta. Wen? Huy, ang kuwan. Anya nga talaga dahi nga mula. Marijuana. Ala! Huy! Madiday ta! Shh! Tagtagarin, Dagimay. Ala! Huy, ang kuwan. Apay nga nga Tagtagarin ko mariwa. nakmat. Eh? Kan saan na tayo tati pagsaritaan ta? Sige. Inna ko ni Jay Happy House. Itugot ko dito kapek. Panawan kan. Tamapan kami kanu ita iti mansyon. Ay, sus! Ay, apa-apaw nga. Nagdakas man gayam ni among Astor. Day jay matgayam ti ibagbaga na nga hardin ti paraiso? Ay, anya matanda diya nga angkwan. Napanlatan. Adda ko mapay ti kayat ko nga mangagkan kwa na. Tanagapoy diya purpurikat. Ta sigurado nga adda ipadamag na kumakanyak. Ngam, napankit din! Anya taramidan tayo iti mansyon, amo. Kasaritak ni Don Juan iti telepono. Kasta ka di, amo? Dito pa nagmanehom da si kaswam. Di kasuman na o. Wen, amo? Jak kayat tinalabid at tao ang kuwan. Jak kayat ti makunkontra. Amo mo ti mapasamak kan no kalabanan na. Saan ka magtagal kalabanan, amo? Basta laglagi pam ti imbagak. Wen, amo? Di kag danag. Napudno akin ka. Agtong palak iti amin niya ibilin mo kanyak. Saan nag-akas kinitinggas atong palbilin lang? Ano? No apay nga minanidingkas pa ilaang ti pinagbalin mo amakanawan mo. Idinto ta adayumot a nasigsiglatak ng iso. Sumardeng kan. Saya atom kit di ti panagmanehom. Agyaman na kunay, Don Juan, ta nakasarita ka iti telepono. Apay, Astor? Anya ti madamag? Naibusan tinyag mo apagkwartaan, Don Juan. Nakasaganan ti kwarta nga agsublikan ka. Nasaya at launay. Ket kasano, Don Juan? Kano ka mangyag? Sige, di kag tanag. Umaya iti kapitan na panahon. O sige, agur-uraya, Don Juan. Apay nga inasid ka nak dito'y terasa, Francis. Mabalin ka di nga adaywan nak. Anya? Naglaad akon. Kababainan kan ka. Iso akayat ko kumanti agawid iji balay mi. O, kalakit din ay aligaya. Asino tinagkunaan na lahad ka? Nagpintas kan tupay. Kun kunamla dayta, Francis. Gaputamasyan ka laang kanya. Anya? Ni Margarita ti maibagay kan ka. Gaputa na pinpintas ti pamagina. Idinto ta siya. Naganaka kun. Oh. Sa anak a maibagay kan ka.
Ni Margarita laangan ti ayatem. Isu ti ikalay Sam. Ngamin, sipod pa'y kat naasidag kayon iti tunggal maysa. Ligaya. Husto ti kunana. Saan ka maikarikan ka? No di kat is... Ligaya. Francis, apay na inagkanak. Gaputa ay ayatan ka. Sikat ay ayatek. Saan kat ani Margarita? Francis, Saan ka nagsangit, Ligaya? Awan ti mga pagsangitam. Ala, Uston. Ligaya. inarakop na, Francis. Wen. Kat saan ko nga ukasan ti arakop ko? Aging ka di mo baliksan. Nga ay ayatan nag. Kaya't ko mangag. Abaliksam nga ay ayatan nag. Ligaya. Ay ayatan ka, Francis. Ay ayatan ka unay-unay, Ligaya. Kat nakasagana ka mangikalay sa ka. Francis, I love you. I love you, Francis. Ay na! Nagmayat ang tidanom nga nalamiis. Nabang aranak pa nga inminom. Ay, nitingkas! At yan! Kumusta kan, Dagimay? Apa nga, ada ka? Una, takayat ko ti agkape. Kailiw ko ti timplam, Dagimay. Awat ya kape! Aguray ka. Apay nga agong umot ka. Awan? Yung kay Jay? Sige nga, Ronda. Inakon, tagong ungot kamet. Sige. Ay, apaw. Ay, sus. Ha? Ay, Naibatam ti baso, Dagimay. ay, Ingagaram samat. ala, saan mata? Mabitlang. Sa akong timang pido ti tinabuo nga baso. Ang mga numasugat ka pa. Siya kun. Umikat kay ta. Siya kun, dingas. Siya akon. Ay, sige nga raw din siya kan. Ay, kahit mo nga itimplaan kay ti kapem. Nagluto ka iti kape. Kaburburak na. Agamanak, Dagimay. Nakitak ti pan nakabuong ti baso itay, Dagimay. Nakita yun, Dayjay, nanaag no? Wen, ingagaraman niya. Ay, nana, madlaw ay nga yung gagarak, Dayjay. Wen mat? Ingagaram nga inibatan ti baso, tapno mabuong. Iti kasta, agsubli ni dinggas, ngamin, pumanaw ko man itay. Kuwang amin, nanaag no? Agla. Maawatan ka. Ngam, saan ko akanunungan di inaramid mo? Nga ingagaram tinangibuong iti baso. Uray atawan ni Among, nana. Wen, awan nga agpayso ang nakakita ken ka. Ngam, saan lata na saya at tikas jay. Uwan matakit di nanaag no? Saan nga balita? Saanan nga maulit, Dayjay? Nasaya at nukasta. Mala, ingkay panan day takapi ni dinggas. Taamangan no agbaawan. Sige nga rod, nanaag no? Mayat titimplam, Dagimay. Ay, kasta aya. Ay, dinggas. Kumustan nga ije happy house, ije porporikat. Nalpasan, dahi talamang papintas iti aglawlaw ti aramiden dagiti lalaki, Jay. Ay,
Wan gayam dinggas. Nagmula kayo matgayam iti mariwan. Dagimay. Nuan yaman dagiti makit-kita may taglawlaw mo. Saan ka ngagtagtagaripay? Amangan nuan niya pa'y taramidan ni amo astorkan ka. Sana bale, taglutulaang ka nagdalos ti trabahom ditoy. Iso adi kalatan nagtagtagari. Sabagay matkiti mabutang akman dinggas. Kasano ngamin Di kagdanag. At da ka mang protektar kan ka no agpaggad ka. Basta tong palam dagiti amin nga ibagbagakan ka. Uwan dinggas. Noan niya ti trabahom, dahi talang ti pakibiyangam. Nalawag ka di, dagimay. Uwan dinggas. Apay ka di nga may kapailang dito yung ronrono, Dinggas. Nagyan kalat ako man eje purpurikat. Apay ang kwan. Asino ka mangiparit nga umayak dito eh? Siyak ti makannawan ni amo dito eh. Kat si kamat ti makannawan na eje purpurikat. Isungagyan kalat tan ijay. Awan ti kasta bilin nga amo kanyak. Usarimet ta panunod mo ah. Sabagay. Awan met ngamin panunod mo. Sardanganak ang kwan. Nukayat mo! Agpinadas ta! Dinanog na ka, ha? Naitatidyak kaya ta mapasama kang kwan. Ngam no pilitan nak, patkan ka. Wanya, agpinataytan. Kaya Ang kwan! Aping agapapa kayo! Tawanan bay na traidor ah! sana ka, traidor. Kenawan gapuna kasta ti sawam kanya. Dinggas! Huston! Huston! Di kan makiapakan kwan. Saan nga iso ta arakupam kalalili? No di ka tsak! No kasta. Adoy! Ops! Nasipaw ka kalalili! Da kayon! Kalalili! Inakarakupan ang kwan! Dinggas! Sarayan na! Dinggas! May amon ni Dinggas! Adak nga ro din kalalili! Arakupan ka kalalili! Nakita ka dinggas. Impurwak mo ni kalalilikin ni angkwan. Ha? Saan ko ngayon purwak? Induron ko lang. Ha? Kaslamat nga naipurwak. Ha? Gungguna na Ha? Unmat, gungguna na. Apay ngamin nga arakupan na kangay? Apay ngamin nga saan nga ni angkwan ti inarakop na? Ay, masuro na ka talaga kini ang kwan. Aging gaita, apat isapsapulin na. Kagurguran na kangarod ni angkwan. Sana siya tikarkaritan ni ang kwan. Tatalaga labanak. Ay, madi man ti kasta dinggas. Madi. Nukat kadwam, masapul nga agkin-kin na awatan kayo. Sana siya ti ayan ti parikot. Nutikat ni ang kwan. Anya da ito yung aramidin nyo adwa ang kwan. Dinggas! Nagpulong kanyak ni kalalili. Nagdinanog kayo manan. Ni Dinggas mo na amo! Isuti mo na di manog mo. Binalas ko lang. Tapno saan nan nga ulitan. Salbag kayo kit di adwa. Kaya't kung agkapya kayo. Kasano ang makapagtrabaho kayo anaimbag no kasta kayo man. Ha? Sige mo. Nakasagana ak ang makikapya kini ang kwan. Jakayat! No kasta. Patayin ka lang ang kwan. Paltog, amo! Wan! Naglawag ang makita mang kwan. Paltog na itigim ko. Iputok ko ka. Tangay sakit ka ti ulo. Saan, amo? Saan? Kung naglalag ba? Sige, makikapyakin ni Dinggas. Nasayaat. Sige. Agkapyatan, Dinggas.
Sige. Sikantumat ngamin. Nalastog ka. Kung namlan na sino ka. Sana siya ti pangibagam iti kasta ang kwan. No diket di tabagim. Sika! Apaya siya kay. Wanya, agkapihata ka di. Wano agpinatay talangan. Paltugan kan samatan, Dinggas. O sige, agdraw ta. No day tati kayat mo. Dito na kayam! Hoy! Diya kayo nga duwa! Agapapa kayo manan! Ni Dinggas Di kag papasol. Tas sikati mo na. Tagimay, siyak ti sakit mo. Saan ani Dinggas? Agtatal na kayo man! Isasardang yuman diyata? Mawatan yo? Diya kayat ti apa, Tagimay. Ngam talaga abal baliktad nak ni Dinggas. Takayat na tagpasip-sip kini amo. Di ka kadi pala sumardang ang kwan. Si kang amin, Mat, ang kwan. Saan kang amin nga umapapalaki ni Dinggas? Agkapya kayo kit di. Ure kita nyo, naragsak kayo man. Anya? Iso nga agkapya kayon. Tapno naragsak kayo. Nana Tipay, yalak ni Francis iti inuman na adanom. Naglawag ti rupam ita balasang ko. Kaya't naasawan, naragsakan. Kuang amin, Nana. Amok, ligaya. Ngamin, nakita kayo kin ni Francis ijay salas. Ha? Inagkan na ti pingping mo. Nana. Kat sinaklot na pa'y ni baby. Makitak anaragsak kayo ato. Akasla iso at alaga ti ama ti anak mo. Nana. Kasta ti mayat balasang ko. Daytay naragsak kayo ngagpadpadakin ni Francis. Uwan, Nana. Ingkari na siya klaang ti ayayatan na. Kat ikalay sana. Balasang ko. Iso nga ikatom iti panunot mo. Asaan ka ang maikarikan ko na. Taison tinangibagakan ka nga ikalay sana ka. Nana. Ket agkalaysa kayon iti kabiitan a panawon. Agkapya nga ta, dadinggas ken ang kwan. Agtultuloy nga ta matiragsak ken niligaya, gapu iti ayan ayat da ken ni Francis. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Hello everyone! Kadagiti papagayam tayo an ayat adumdum nga iti stasyon tayo a DZWT ken DZWR dito'y Pilipinas ken iti Balasiw Taaw. Awisan da kayo amin apo nga ag-like, share and follow iti FB page tayo a Mountain Province Broadcasting Corporation. Kastamat nga i-subscribe yo, i-like and share yo matlaan ti YouTube channel tayo DZWT 540 ken DZWR 99.9. Siyak gayam apo ni Emily Kalika, ti agak akam aligaya, iti drama tayo a Katukad ti Basol. Awisan da kayo nga rod apo, don't forget, like, share, and subscribe. Thank you!